E zordi se grad 10, korek, grad 10, nou pe koze, bann zanfan pe gete, e nou pou koz sapit architecture, computer architecture. Mintnan, nou deziem booklet ki nou dir bann zelev aste, se part 2, term 2. Bon, zot fini fer premie booklet, part 1, term 1, sa se part 2. E dan part 2, nou ariv sapit, ki sapit nou ete? Nou pe get sapit architecture, ki nou fini explike, nou fini fer video. Mintnan, avan kontigne mo klas, mo ti pou demann, mo ti pou get attendance, mo ti pou get enn de bann zelev ki prezan. Ok, nou bizin gete ki bann zelev ki prezan, nou bizin check attendance, e nou kone ki bann zelev pe swiv klas ouswa pa pe swiv klas. Vwala. Biari la mem, Tanvir? Wi, misie, wi, prezan. Batoubara? Prezan, misie. Ramchand? Ramchand? Prezan, misie. Durga? Prezan, misie. Ale, Harshita. Harshita, ki surnom, hein? Harshita, ki surnom, hein? Ale, Harshita pa pe reponn. Jawahir, korek, prezan. Non, Jawahir la, li abitie, li sa. Juliette inn rant boner, bien bon, felisitasion. Ok, Bimanaiko? Wi, wi. Ale, Bimanaiko. Prezan, misie. Wi, Choitu. Wi. Wi. Ale, Choitu, taler pou reponn. Ram. Emamdi. Wi, misie. Wi, wi, Ram, korek. Emamdi la mem. Wi, Emamdi, serye. Li abitie la. Gridari, korek. Niharika. Prezan, misie. Wi, wi, wi. Nakchedi. Prezan, misie. Ale, right, Nakchedi inn rantre. Apre, kisannla ena? Personn? Prezan, misie. Wi, Goudoyal. Prezan, misie. Ale, nou koumans nou klas la, hein, pa perdi boukou letan. Bon, zot klas ki Adam pe rantre, wi. Ale, right. Nou bann zelev ki fini rantre, fini rantre. Nou pe travay plis lor zot booklet zordi. Semenn dernie, mo ti explike, korek, nou explik sapit la. Sa semenn la, nou bizin travay lor zot booklet. Bon, dan zot booklet, li kapav mo sot sote la, setadir mo pou koriz kestion la enn deryer lot. Mo pou koriz kestion la enn tipe at random, korek? E zot booklet bizin prezan devan zot, e kapav mo pou sot sot bann paz, e mo pou dir zot ki page number mo ete. Korek? Ale, si nou scroll lor zot booklet, nou al anba, mo panse bann sapit ki nou fer, premie se encryption nou fini fer, e tou zelev bizin aste sa booklet la, booklet la bien, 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 bien inportan. Ok? Zot fer manier zot aste booklet, mo pou cheke apre. Korek, mo pou demann bann zelev ki pa'nn aste booklet. E lot kout, mo pou dir, montre mwa zot booklet depi laba. Fer foto, swa kwa, montre mwa. Korek? Swa WhatsApp call, video call, mo pou chek zot booklet. E mo pou cheke zot pe ranpli zot booklet. E sa klas la, la, zot booklet devan zot e zot pe ranpli li. E ki sapit nou pe fer? Architecture. Architecture, li koumanse paz 16. Korek, bann zanfan? Architecture. Bon, enn bon parti kiksoz nou fini explike. Si zame zot arive, zot trouve nou pa'nn explik sertin kiksoz, nou pou real servi nou bann liv. Get bann liv ki nou pe servi, se Helen Williams so liv, Sarah Lowry so liv. Apre, mo ena mo notes ki normalman mo servi avek zot. Vwala, mo notes. Mo notes ki mo fer. Vwala, sa notes la. Non, pa li, hein. Ok, ena notes, wi, sa notes la. Notes ki mo fer, mo ti pe servi sa notes la, vwala. E si zot pena notes la, zot kapav demann mwa sa notes la. E dan notes la, ena boukou kiksoz. Normalman, dan video la, mo finn explike. Vwala, dan notes la, semenn dernie, nou ti travay dan notes la, sapit architecture, get li la. Vwala, architecture, la, nou ti explike, ki nou ti explike semenn dernie? Computer architecture, nou dir CPU, ena trwa parti dan CPU. Korek, nou ti koz tou sa la. ALU, Arithmetic Logical Unit, registers, tou sa la nou koze, diferan tip de registers, what is register, what are buses, tou sa la nou finn explike, bus line, diferan buses, tou sa la nou koze, e zordi nou pou al get bann kestion. Von Neumann architecture nou koze, korek? E fetch, decode, execute, nou koze, nou explik zelev ki vedir fetch, decode, execute, cycle, et cetera, nou koze tou sa la, korek? E mo pa kone si nou koz lor overclocking, si nou pa'nn koze, zot fer mwa rapel, overclocking, mo sipoze koze, cache memory, mo sipoze koze, cores, bann different cores, single core, dual core, quad core, tou sa la nou sipoze koze. Ok, si nou pa'nn koze, zot pou dir mwa. Zordi, nou pe al get kestion lexame konsernan sa sapit la. Vedir tou zelev bizin avek zot booklet. Vwala, sa booklet la, zot bizin avek zot. E mo pou poz kestion sakenn so tour pou ladan. Me, probableman, mo pou sot sot bann kestion, mo pou fer kestion la dan lord ki dan zot booklet ete. Korek, mo pou sot sote. E la, zot al dan paz 16 dan zot booklet, zot pou remarke paz 16 dan zot booklet, tou zanfan pe swiv mwa la, hein. Paz 16 dan zot booklet, sapit la koumanse. Get la, paz 16 dan zot booklet. Mo panse computer architecture koumanse kot mo'nn met dan syllabus. Syllabus ki zanfan la bizin kone. Ki vedir CPU? Ok, ki vedir bann parts dan CPU? ALU, register, diferan tip de register, program counter, memory address register, CIR, accumulator register, MDR, MBR, tousala. Ki vedir fetch, decode, execute cycle. Ki vedir bann buses, vwala, bus, address bus, control bus, data bus. E apre, mo sipoze koz bann cores, cache memory, tousala mo sipoze koze. Me si nou pa'nn koze, nou kapav reget li. Korek? E embedded system, nou pa ankor koze. Sa dan lot sapit nou pou koze. Apre sa. Ale, bann zanfan, bon zanfan, mo pou pran premie kestion, mo pou sote, sote, lerla dan zot liv, zot fini dir mwa ki mo'nn resi fer, ki mo pa'nn resi fer. Ok. Ale, nou pran, vwala. Nou pou get sa bann kestion la, la. E mo pou dir zot ki kestion mo fer avan. Korek, mo pou sote, sote enn tipe, mo pou fer kestion. Vwala, mo fer papie lexame avan. Setadir anba, mo pou dir zot ki paz mo pou ale avan. Vwala, mo pou al paz 27 avan. Ok, sa bann kestion la, mo pou seye avan la. Korek, bann papie lexame, mo pou donn priyorite bann papie lexame avan. Korek, lerla nou pou pran bann kestion dan liv Helen Williams, tousala lao. Ale, papie lexame, mo poz kestion mintnan, bann zelev la, online. Vwala, laplipar zelev inn rantre. Korek, ale, right. Korek la, tou bann zelev, korek la, zot online. E paz 26 dan zot booklet. E tou zanfan bizin ena zot booklet. Zot pena zot booklet, zot telefonn dan, eski sa sesion la pe record? Wi. Wi, li pe record, taler mo pou upload li dan YouTube. Zot bizin subscribe avek mo YouTube channel. Si zot pa kone kouma subscribe, zot dir mwa. Ale, right. Nou pe pran bann kestion lexame, nou pou seye sa bann kestion lexame la dan sapit architecture. Eski zot tou dakor ar mwa, sapit architecture, mo'nn explike? Korek, de semenn nou ar sa. Aster inn gagn ler pou get bann papie lexame. Korek? Ale, zin 2015, papie 11. Ok, kestion 7. Korek? Vwala, nou ena enn matching a fer. Vwala, zin 2015. Ok, papie, mo repran li, zin 2015, papie 11, kestion 7. Korek? Li paz 27. Ale, zet enn koudey, mo poz enn zelev kestion la. Sinon, mo pou ouver past papers, mo pou get li, mo pou check li la. Ale, tou zelev ena so booklet, lir kestion la, pa vinn dir mwa zot pou lir dan mo lekran, zot bizin lir dan zot booklet la. E zot pou reponn mwa. Fer li dan zot booklet, mo pou korize dan enn 2 minit la. E mwa, mo pou ouver past paper, marking scheme pou cross-check bann repons. Ok, zin 2015. Vwala, zin 2015, papie 11, kestion 7. Ale, lir li, nou pou korize la, nou pou dir zelev korize la. Ok. Ok, mo panse mo'nn bien ouver li la. Vwala. Ok, ale, right. Mintnan nou get enn kout. Screen, mo panse tou zelev inn fini get kestion la. Ale, Biari Tanvir, to kestion, to nom pou aret la premie mem. Ale, right. This carries out signal used to coordinate. Vwala, Biari Tanvir pou lir. Ale, Biari. This bus carries signal used to coordinate the computer activity. Ki pou ete sa? Ki signal coordinate the activity of the computer? Ki signal? Control bus. Bien bon. The control bus, li coordinate the activities of the computer. Li avoy bann control signal. Ale. This bidirectional bus. Ki vedir bidirectional bus? De direksion. Korek? To exchange data between the processor and the memory. Li bidirectional. Bon, sa, Batubara. Bidirectional. Wi. Used to exchange data. Get sirtou li dir exchange data. Data sirtou. Depi dan data bus. Bien bon, data bus. Vedir li amenn data depi dan memwar e li avoy data depi dan CPU al dan memwar, depi dan memwar vinn dan CPU. Ok, lot, Ramchand Divesh. Unidirectional bus carries signal. Ok, ki signal sa? Memory. Address bus. Wi, mo la mem fini dir twa. Memory address, tre bien. Address bus. Korek, tou zanfan dakor? E la, nou chek repons inn done dan marking scheme. Korek? Souvan defwa, nou pou chek repons done dan marking scheme pou et sir seki nou pe fer. Vwala. Zot trouve la? Carries signal, coordinate the activity, se control bus. Korek? E it's bidirectional, data bus. E unidirectional, carry related to memory address, se address bus. Tre bien, sa trwa zanfan la inn fer tre, tre bien. Mintnan, nou kontigne avek lot kestion. Korek, zot tou ena zot booklet, zot pe korize la. E si zot pa resi, nou pe record sa sesion la, apre zot kapav gagn. Bon, mintnan la, nou pe get bann etap. Ki etap nou pe gete? Von Neumann architecture. Ok, Von Neumann architecture, nou ena fetch, decode, execute avek reset. Fetch, decode, execute, reset, enn cycle, e ena bann etap. E to bizin met zot dan lord. Etap 1 a 7, to bizin met li dan lord. Ok? Mintnan, sa inn deza explike dan sa liv la. Ok, fetch, decode, execute cycle, dan liv sa, inn explik sa bien, kouma apele, Helen Williams. Vwala, get sa bann etap. Vwala, sa bann etap la, zot deza ena li dan zot liv, dan zot instriksion. Vedir, premie etap, se program counter. Program counter, vwala kouma zot trouve, nou kopi so data, nou avoy li, the value of program counter, si mo kapav zoom li enn tigit. Vwala, zot kapav trouv li pli bien. E si mo kapav explik sa enpe pli bien koumsa. Vwala, la. Korek? Premie etap, se fetch. Ki arive dan fetch? Ok, value of program counter, vwala. The content of the program counter, so valer, seki kontenir memory address, nou kopi li. Ok, the memory address location. Ok, program counter contains the address of the next instruction to be fetched. E valer ki ena dan program counter, li avoy li dan MAR. E MAR, li points to the memory address, e li pran so data, li avoy li dan MDR. Vwala. Mintnan nou repran li. E valer, the program counter contains the address of the next instruction pou ale. Pou valer program counter, li avoy li dan MAR. E MAR, li al dan memwar sa plas la, li pran so data, li avoy dan MDR. E depi MDR, to kopi sa de instriksion la dan CIR. Sa, tousala, sa fetch sa. Kiete sa fetch. Me ena enn zafer inn marke ladan. Program counter bizin ogmant par enn. PC is equal to PC plus 1. Sa osi, li kont dan fetch. Ok, FETCH. Vwala. Mintnan, ki arive avek led de control unit, ok, nou dekod instriksion dan CIR. E apre sa, nou exekit sa instriksion la. Avek led de, sa fer decoding. E apre decoding, ki li fer? Li execute instriksion. Ok, execute instriksion. Apre execute, ki li fer? Reset. Ale, mintnan, nou get enn kout si nou kapav explik sa dan enn lot liv. Vwala, dan sa lot liv la, nou gete kouma li explik sa enn kout. Ok, si, sa se liv, vwala. Zot trouve? Mo pou sey explik sa ankor enn fason la. Ena enn zelev kapav gagn lide la, avan nou donn zot repons. Vwala. E sa interesan, valer program counter, li avoy dan MAR, e MAR, li al dan memwar sa plas la, li pran so instriksion oubien data, li avoy dan MDR, e depi MDR, li avoy dan CIR. E sa se address bus, si to le nou sanz so kouler, sa address bus sa, li enn sel direksion. Sa data bus, li dan de direksion. E sa control, kouma apel sa? Control unit, li pe avoy control signal dan RAM. E sa osi li de direksion, parski lot kote avoy interrupt, par isi avoy control signal. E la, sa bout ki nou explik la, se fetch. Apre fetch, lerla nou gagn dekode. Control unit dan CIR, ki li fer? Li dekode, decode. Apre ki li fer? Execute. Execute. Apre execute, li reset. Bon, tou zelev inn gagn ti lide kouma sa deroule. Me selman enn zafer nou bizin rapel. Dan fetch, program counter, li ogmant par enn. Program counter egal program counter plus 1. Kifer li ogmant par enn? Pou prepare it for the next cycle. Bon, zanfan la bizin konpran sa. Mintnan, nou kontigne avek nou notes. La, nou pe explike, me zanfan la bizin konn tousala. Vwala, nou ena fetch, decode, execute, cycle. Nou bizin konpran li. Vwala. Mintnan, nou al reponn kestion lexame. Korek? Ale, kestion lexame mintnan. Nou al dan zot sa. Vwala, ki lane nou pe fer? Se zin 2015, papie 11, kestion 7. Vwala, li pe dir ena set etap. Vwala so set etap, to bizin met sa dan lord. Korek, tou zanfan ti ena kestion. Ale, premie etap ki arive? Nou pran sa, nou met dan la, nou explike. Vwala, premie etap, seki nou trouve, nou dir program counter contains the address of the next instruction to be fetched. Bien bon. Program counter, li contain the address of the next instruction to be decoded, to be fetched. Ale, apre sa, nou demann Douga, ki kapav arive apre sa, Douga? The address contained in the PC program counter is copied to the MAR memory address register via the address bus. Tre, tre bien. Setadir, valer ki ena dan program counter, tann mwa bien, valer ki ena program counter, to kopi li dan MAR. Kifer to kopi li dan MAR? Parski atraver to memory address bus mem, ki to pou kapav al dan memwar sa plas la. Dan sa foto la, taler nou ti montre twa. To kapav al dan sa plas la dan memwar. Korek? Mo krwar to trouv li la. La. Nou ti fer sa la, vwala. Valer program counter, to met dan MAR, e MAR, atraver address bus, to pou al dan memwar sa plas la. Lerla to pou pran so content, to pou amenn sa plas la dan memwar, to pou amenn so content dan MDR. Mintnan, lot zelev pou dir mwa ki arive apre sa. Lerla Douga inn fini, deta nimero 2 sa arive. Ale, apre Douga, Jawahir, ki arive aster? The instruction is then copied from the memory location contained in the MAR memory address register and is placed in the MDR memory data register. Tre bien. Ok. Zot tou dakor ar sa la, hein? Apre Jawahir, Juliette mintnan. Ale, Juliette, fer enn zefor. Vinn inpe rapid, mo garson. To ena bouklet la, mo kone to ena bouklet la. Ale, get enn kout, to'nn fini fer devwar tou, mo kone. Fer enn zefor, mo garson. Ale, to pe tro tarde koumsa, nou bizin pran pas sa lot zelev. Me fer enn zefor. Ale, Bimanaiko, reponn li ki vini apre sa. The entire instruction is then copied from the MDR memory data register and placed in the CIR current instruction register. Tre bien. Vedir depi MDR, li pou al dan CIR. Korek? Tre, tre bien. Ale, aster, mo redonn Juliette lokazion. Ki arive, mo garson, dan fetch? Bon, ladan, ena enn zafer ki mo pa'nn explike. Non, non, mo'nn explike sa. Program counter is, ouais, sa la se tou, tou. Ki kapav arive apre sa? Valer program counter. The value of the program counter is then incremented so that it points to the next instruction to be fetched. Tre, tre bien. Ale, apre sa, mintnan sa osi nou fini fer. Ale, apre sa, kisannla vini la? Tokai. Nou fini fetch la, fetch. The address for the instruction if any is placed in the MAR memory address register. Non, non, mo panse, la nou fini fer fetch. Parski dernie etap dan fetch, se program counter. Program counter, inn ogmant par 1. Program counter is equal to program counter, vwala, program counter is equal to program counter plus 1. Nou fini fer fetch la. Mo panse la ariv dekode, decoded. Vedir sa vinn 6. Lerla, setiem etap, se exekite. Exekite kot sa, the address part of the instruction is placed in the MAR. Sa, mo pa ankor explik net ladan, mo pou re-explike, mo panse sa vinn 7. Mintnan, nou check enn kout, bon, ena enn zafer mo'nn bliye dir zot, mo pou sey dir isi. Dan fetch, sa instriksion program counter la ogmant par 1, li kapav ariv a ninport ki moman. Vedir nimero 5, li ti kapav dekal lot benn la. Li ti kapav vinn apre 1, li ti kapav vinn nimero 2. Sa 5 la, li ti kapav vinn nimero 2 osi sa. Li ti kapav vinn nimero 3, li ti kapav vinn nimero 4. Li ti ena posibilite vinn ninport ki plas. Vedir program counter a ninport ki plas to kapav ogmant par enn. Mintnan nou get repons ki inn done par Cambridge. Vwala, zot pou trouve ki program counter, sa li ti fini donn twa, program counter ogmant par enn. E nimero 2, vwala, bann zelev ti dir, valer program counter nou kopi li dan MAR. Vwala, nimero 3, e valer, nou al dan memwar, depi dan sa plas la, nou pran valer la, nou avoy dan MDR, bien bon. Nimero 4, depi dan MDR, nou avoy dan CIR. E nimero 5, program counter ogmant par enn, vedir fetch konplete. E nimero 6, nimero 6, li met sa nimero 6. Bon, mo'nn fer enn ti erer la. Nimero 6, li pran sa address part of the instruction la, li avoy dan MAR. Apre nimero 7, finally decoded and executed. Bon, mo'nn fer enn erer la, hein, korize. Vedir sa ki vinn 7 dernie, parski exekite vinn dernie. Korek? Bon, sa mo'nn fer enn erer la, hein. Bon, koriz sa, mo panse la mo'nn fer enn erer, mo pe koriz li, parski mo pa'nn pran atansion enn zafer ki li'nn dir la, enn erer de mo par. Li'nn dir exekite, dekode, exekite. Vedir dekode, exekite. Exekite, se dernie etap. Korek, mo'nn fer enn erer e korize, li posib arive. Nimero 7, ler li dekode, exekite, se dernie etap. Ok, sa mo'nn fer enn erer. Vedir si sa dernie etap, vedir sa pou vinn avan dernie. Korek la? Mo'nn fer enn erer, koriz li, mo pa'nn lir sa kestion la bien. Ok, mo'nn fer enn erer. Sa vinn 6. Parski ler mo'nn dir exekite, li dernie etap. Ok, zot tou inn konpran kot mo'nn fer erer? Bon, mo pa'nn konpran ki inn dir, me taler nou kontigne. Ok, vwala, nou fini reponn sa kestion la, zanfan. Mo panse tou zelev inn gagn repons la. E mo remontre repons la si zot anvi koriz li. Mo ti fer enn ti fot, mo espere zot trouve fot la e zot korize. Vedir dekode, exekite, se dernie etap. Korek? Vwala. Me ankor enn lot zafer mo pou dir zot. Get nimero 5, li met enn asterix lor nimero 5, zot remarke la? Ki vedir sa? Asterix la vedir program counter ou kapav ogmant li a ninport ki moman. Apre stage 1, li ti kapav vinn stage 2, li ti kapav vinn a ninport ki moman, selman avan stage 6. Wi, avan stage 6. Vedir program counter to kapav ogmant li a ninport ki moman. Enn zafer bien interesan sa, zot konpran li ki mo'nn dir, lerla zot seye. Mintnan, mo'nn fini avek sa papie la, mo pran enn lot papie aster. Kestion pou mwa? Ayo, ki'nn arive la? Ki mo'nn al fer la? Cancel, close, pa, save, save, no. Ale, mintnan mo pran lot kestion, nou al enpe pli rapidman. Vwala, sa li interesan, hein, zot bizin konpran li bien la. Bon, pou explik zot sa, ok, korek, pou explik zot sa, mo pou sey servi mo notes avan. Korek? Ale, mo pou vinn dan sa kestion la, la, me avan sa kestion la, mo anvi al dan mo notes, montre zot ki mo ti koze semenn dernie. Vwala, mo espere li la mem. Mo espere li ladan mem. Si pa ladan, mo pou al rod dan sit la. Wikibook. Panse li pa ladan. Non, li pa ladan. Ok, ok, li pa ladan. Dan notes la, li pa ete. Apre, mo fer enn erer la. Donn mwa enn minit, mo al dan enn sit apel, ok, Wikibook, mo panse Wikibook. Fer si li koz Wikibook. Zot rapel, mo ti pe servi sa, Wikibook. Wikipedia, swa Wikibook. E dan Wikibook, mo ti pe rod fetch, decode, execute. Fetch, decode e execute. Ok, enn zafer ki interesan pou explike, wi, mo panse mo'nn gagn li la. Ok. Vwala. Espere tou zanfan pe trouv mo lekran, bann zanfan. Zot pe trouve mo lekran? Dir mwa, reponn mwa. Wi, misie. Ale, enn zafer bien inportan mo pou explik zot. Zot rapel nou ti koz bann registers, program counter, memory address register, memory buffer register. Memory buffer register osi apel MDR, memory data register. CIR, control unit, arithmetic logical unit. Mintnan, get sa bann ekwasion la. Ki vedir sa ekwasion la? Vedir valer program counter, sa square bracket la, vedir andan program counter, so valer to pe avoy dan MAR. E sannla ki vedir, to al dan memwar sa plas la, parski ena square bracket, to al dan memwar sa ladres la, dan sa tirwar nimero, li pou donn nimero andan, dizon tirwar nimero 1, nimero 2, nimero 3. To al dan sa plas la dan memwar, to amenn so data dan MDR swa MBR. E sa ki vedir, valer program counter inn ogmant par 1. Program counter si ti 1, 1 plis 1 vinn 2, 2 plis 1 vinn 3, 3 plis 1 vinn 4. E sa ki vedir, valer ki ena dan rezister ki apel MBR, so valer to pe avoy li dan CIR. E sa CIR, so valer pe dekode, so instriksion pe exekite. Ale, swiv sa bien, si zot pa konpran, zot dir mwa la, hein. Mo'nn deza explike semenn dernie, me mo pe re-explike, to kone, parfwa zot pa konpran enn sel fwa, mo pe seye explike. Ale, swiv sa bien, si zot pa konpran, zot dir la, hein. Ale, an rouz la, ler mo pe fer la, sa, ki ete sa? An rouz la, dir mwa, kisannla kapav dir mwa ki ete sa? Si mo ena pou ekrir, mo label li. Wi, bien bon, CPU. Bien bon. E sa an ver la, mo pe al label, kisannla kapav dir mwa ki mo pou al label la? Wi. Ki mo pe al label la? RAM. Wi, bien bon. Aster dan RAM, ena enn kolonn mo pe divize. Sa ki ete sa? 201, 202, 200. Wi, so ladres sa, so ladres sa. Dan tirwar 201, to ena so content. Wi, sa la, kolonn la apel sa adres, sa kolonn la apel sa content. Dan tirwar nimero 201, to ena instriksion load 206. Dan tirwar nimero 2, to ena add tel zafer. Dan tirwar nimero 203, to ena enn lot instriksion. Vedir sak tirwar ena enn adres. Vwala. Mintnan, li bon la, zot partisipe koumsa, ma vwala zot koze. Mintnan, ler fer ti deroule, ki arive? Get bien la. Kisannla kapav dir mwa sa ekwasion la ki vedir la? Ki vedir sa ekwasion la? PC dan square bracket, avoy li dan MAR. Ki vedir sa? Kisannla kapav explik mwa? Gete kisannla kapav reponn mwa, sinon mo pou demann Juliette, Juliette vinn online. Sa ekwasion la. PC dan square bracket, avoy li dan MAR. Ki vedir sa? Wi, alo, alo. Wi, to'nn fini? Ale, dir mwa, dir mwa. E peron la, sa fer anba la, seki anba la. Wi, tipti la, wi. Ok, pa fer erer, hein. Si to pe bloke dan 5 er, mo pou fini leson la. To bizin ransegnman, to dir. Ale, ale. Ale, right, ale, right. Me dan lakwizinn, so la fer so bann travay la, hein. Ale, mersi. Ale, ale, right. Si to bizin kit lakle, kot to ete la. Ale, ale. Kan 5 er, mo fini la. Ale, mersi. Bye. Ale, sorry bann zanfan. Ale, right. Bann mason, sa ti pe koz ar mwa. Ale, kisannla so tour la? Kisannla kapav reponn? Bon, Juliette pa pe reponn ditou, hein, mo gagn linpresion li pa online la. Ale, Choitou inn fini, Toka inn fini. Mokoun, Mokoun RAM. PC square bracket avoy dan MAR. Ki vedir sa? Dir mwa vit, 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 pa tarde. Si pa kone, dir pas. Ale, pa kone. Mokoun, to pa la. E Mamdi, ki vedir sa? PC square bracket, vedir so. Ale, Mamdi. Sa pe tann mwa? Sa pe tann mwa? Alo? Inn koupe? Pe tande, misie. Ah, mo panse inn koupe, mwa. Ale, dir mwa kisannla so tour la, si napa mo bizin pran enn lot zelev volonter la. Zot bizin swiv zot tour. Ale, Mamdi la mem, mo tifi. Mamdi abitie reponn. Ale, Gridari. Ki vedir sa? Si pa kone, dir pas selman, hein. Nou pou al vit la, hein. Pas. Ale. Gete PC square bracket, vedir valer ki ena dan PC. Korek? Wi, valer ki ena dan PC, wi, tre bien. Get la, valer ki ena dan PC. Ki valer ena dan PC? Dan PC ena valer 201. Avoy li dan MAR. MAR inn gagn valer 201. Vedir si to ena enn formil koumsa, PC dan bracket, vedir so valer. So valer konbien ena? 201. E to pe avoy li dan MAR. MAR pe gagn sa valer la. Ok? Eski to'nn konpran li? Mintnan, kifer to'nn avoy li dan MAR? Parski atraver to de address bus, to pou kapav al dan memwar. Mo met enn lot kouler si to le. Atraver to address bus, to pou kapav al dan memwar dan sa plas la. Ki plas to pou ale dan memwar? Kot 201. Aster sa ki vedir sa, get la. Sa pe avoy dan MBR. Ale, sa, enn lot zelev reponn mwa, personn. Si pa kone, dir pa kone, mo pou explike. Sa ekwasion la, ki vedir sa? Memory, square bracket, avoy dan MBR. Ki vedir sa? Zot pa pe reponn, mo tousel mo pou kapav reponn. Ale, Nokchedi, Nokchedi pou dir nou sa ekwasion la ki vedir. Sa. Valer dan memory al dan MBR. Wi, tre bien. Vedir to al dan memwar sa plas la, to al dan memwar 201, e so content ki ena, pran li avoy dan MDR oubien MBR. Atraver ki bus ariv sa, Gridari? Gridari. Ou pa pe swiv la. Ale, Goudeyal. Ena boukou zelev pa pe swiv, hein. Mo pe koz tousel la. Goudeyal. Data bus. Data bus, mo tifi. Bien bon. Ok, ou'nn konpran li la. Mintnan, sa formil la ki vedir, apre Goudeyal, ena Sigoulam. Sa formil la ki vedir, PC is equal to PC plus 1. Ki vedir sa? Program counter inn ogmant par 1. Sa, Oudjouda inn reponn, Abhishek inn reponn. E Sigoulam, mo pa kone si li pe tann mwa. Mo gagn linpresion li pa pe tann mwa. Vedir program counter ogmant par 1. Li ti 201, aster ki li pou vini? 202. Korek, li pou vinn 202. Mo espere zot tou pe konpran sa. Mo'nn deza explike semenn dernier. La, mo pe refer li, mo gagn linpresion ena boukou zelev pa pe konpran parski pou ena kestion lexamen ladan. Li vinn 202. Mintnan, la, mo pou poz enn kestion isi. Ok. Espere bann zelev pe swiv la. Mo kopi sa. E mo pe avoy sa la. Korek? Ale, sa se tou aster. Personn, ou kapav reponn enn kestion? Non. Ale, Goudeyal reponn. Sigoulam pa la. Ale, Sankar, Bavish. Sa formil la ki vedir? Ok, MBR dan square bracket avoy dan CIR. Ki vedir sa? Data dan MBR pe al dan CIR. Tre bien, data dan MBR pe avoy dan CIR. Tre, tre bien. Ale, lot zanfan, Sankar inn bien reponn. Ok. Mintnan, nou al, Oudjouda inn reponn plizier kestion. Li mem li pena mikro, me online, li pe avoy mwa bann mesaz. Ok, Biari Tanvir. Ki arive la? CIR so valer exekite. Avek led de kisannla? Kisannla exekit, dekod instriksion dan CIR avek exekite? Kisannla dekod instriksion dan CIR e exekite? Control unit. Ok, atraver to control unit ki sa deroule. Mintnan, mo panse laplipar zelev inn gagn konpran. Mo retourn avek kestion lexamen aster, mo espere zot pou kapav fer li. Ok, mo esey explike. Ale, la, mo demann kestion. Mo demann kestion Batoubara. Sa parti ki ou pe trouve la, ki ou pe trouve? Ki ete sa? Ale, sa diagram la. Wi, sa diagram la, ki ete sa? Nou get enn kout si Batoubara konpran li. Mo highlight li an rouz. Sa ki ete sa? RAM. Tre, tre bien. Very good. Tre, tre bien, mo garson, mo bien satisfe. Mintnan, la, RAM la divize an de kolonn. Premie kolonn la, kouma apele, si to kone? Adres. Tre, tre, tre bien, mo garson. Se so ladres. Bien bon. Ok, kontigne koumsa mem. So ladres sa, vwala. E deziem kolonn la, ki ete sa? Content swa data. Ale, right. Vedir si to imazinn sa RAM la, koumadir bann tirwar sa. Vedir sa premie tirwar, e sa ki ena dan tirwar la. Sa enn lot tirwar, so nimero, deziem tirwar, e ki ena andan li. Sa enn lot tirwar, e sa so content. Korek? Vedir adres, vedir tirwar la so nimero, e sa so content ki ena dan tirwar la. Eski sa tou zelev inn konpran li? Ki ladres e ki so content. Ok? Si zot inn konpran li, nou pou kapav al explik sa kestion la. Korek? Nou get enn kout si bann zelev pe konpran li. E nou al reponn kestion la mintnan, hein. Reponn kestion la, nou vinn la. Vwala. Ok, mo pou sey reponn sa kestion la, mo pa kone si zot pou konpran li. Vwala. Ok, mo rekopi li, print li, mo pe revinn la. Nou pou poz kestion, zelev bizin reponn, pa mwa ki bizin reponn sa. Vwala. Ale, Batoubara fini reponn. Ramchand Divesh. Right, Kramchan, ou la mem? Ale, mo pe poz enn kestion la. Get ki li dir. The content of the memory location are to be read. Vedir, ou bizin al dan memwar sa ladres la. Ou bizin lir so content. Right, sa ladres sa, ou bizin lir so content. Show the content of the memory address and the data register. Vedir memory address register avek memory data register, so valer to bizin montre. Bon, nou re-rantre. Vwala. Vwala. Ale, nou kontigne. Nou gete si mo screen share la. Stop sharing. Share la, tou zafer pe trouv mo lekran. Ena boukou zelev pankor rantre, nou pe atann zot rantre touzour. Me nou koz touzour. Ok, si bann la dan waiting, zot fer mwa kone. Bon, tou zelev pe trouv mo lekran, wi. Juda ki pe dir, Juda. Vwala, Juda inn fini donn mwa repons, mo panse. Wi, wi. Ale, mo pou explik li. Mintnan, fer koumadir sa MAR sa. Korek. Vwala, ki nou pou garde dan MAR. E sa MDR sa. MDR. E MDR, mo sanz so kouler. Vwala ki nou pou garde ladan. Korek? Mintnan, li pe dir twa koumsa, show the content of the memory location. Vedir, zanfan, memory location, ki location sa? 1001, sa, sa. Sa location la, sa. Be pou to gagn so content, so content, se sa valer la, sa. Right. Vedir, pou to al dan sa plas la, memwar, ki to bizin fer? To bizin al atraver to address bus, to bizin vinn la. Atraver to address bus. Vwala, sa to address bus, ha, address. Vwala, ADDRESS. Bon, sa se to address bus, sa, zanfan. E dan address bus, ki valer to pou bizin mete? To bizin met valer memory address register, li bizin gagn valer 1, 0, 0, 0, e 0, e 0, e 0, e 1. Vwala. Si memory address ena sa valer la, lerla li pou al dan memwar sa plas la. Apre, ki li pou fer? Li pou pran sa content la, la, li pou avoy li dan MDR. E ki valer li pou amenn la? Se 0, 1, 0, 1, 0, 0, e rate. 0, 1. Vwala. Sa valer la pe vinn laba. Mintnan, kestion ki li ti poze, li ti dir, dan MAR, ki valer pou ena? Vedir dan MAR pou ena 1, atann, mo ekrir li an ble, pou zot konpran li, parski mo ekrir li an ble laba. Li pou ena 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0 e 1. E dan MDR ki pou ena? Pou ena sa valer la. Korek? Dan MDR, sa valer la. Ok? Mo pe koriz sa, mo espere zot tou koriz dan zot booklet. Si zot pa pe gagn konpran, zot dir mwa. Ok? Bon, zis, ena ankor zelev dan waiting la. Kot bann la inn ale, fini disparet. Zot pa'nn fer devwar. Non, zot pe atann la, Juliette dan waiting. Ok, nou pe atann bann la rantre, nou re-explik zot sa bout la, pandan zot pa'nn konpran li. Ale, Juliette, to'nn rantre, mo garson. Mo ti panse ou'nn aret swiv klas la. Juliette, ou la mem, mo garson? Wi. Ale, right. Aster, nou pou donn twa enn de ti kestion. Korek, kontigne. Ale, Juliette, la ou pe trouve sa memwar sa, RAM sa. Korek la, si Goulam inn rantre, sa RAM sa, sa so ladres sa. Vedir bann ladres, bann tiroir so kod. Sa tiroir 1000, sa tiroir 1001, sa tiroir 1000 ale 10, vwala, bann tiroir la so nimero sa. Parey kouma tiroir nimero 0, 1, 2, 3, 4, e ale. E sa so content, vedir ki ena dan tiroir la, dan tiroir la ki ena. Sa antie la so RAM sa. Eski ou konpran li, Juliette? Wi. Ale, right. Mintnan, get kestion la ki li dir twa. Li dir twa koumsa, pou to al dan memwar sa plas la. Ok? Ki to bizin fer? To MAR ki valer pou bizin ena, avek to MDR ki valer pou ena. Bon, pou to al dan sa plas la dan memwar, get la, sa plas la ki kote sa? 10001, sa plas la sa. Pou to al dan sa plas la, mo garson, get mo'nn explik sa la. Si to pa konpran, to dir. Pou to al dan sa plas la dan memwar, MAR bizin ena sa ladres la. Ki ladres? 100000, li fini par 1. Parski MAR, ler li gagn sa ladres la, atraver to address bus, li al dan memwar sa plas la. Apre, li pran sa valer, 1001001, li avoy dan memory data register oubien buffer register. Vedir sa valer la vinn la, e sa valer la vinn la. Pou ler sa valer la vinn la, pou to kapav al dan sa plas la dan memwar, to pran so content, to avoy dan MBR. Alor, si ou konpran li, ou dir mwa pa konpran, mo reexplike, mo efase, mo reexplike. Me li pa tro evidan, mo pou ekrir avek mo mouse. Mo konpran, dakor. Ale, ou konpran li? Mo kapav bouze devan? Si pa konpran, mo reexplike, hein. Vedir, pou to al dan sa ladres la, sa plas la, sa valer la bizin dan MAR. E ler to al dan sa plas la, sa valer la pou avoy dan MBR. Korek? Ale, mintnan nou get repons ki inn done par Cambridge. Mo espere zot konpran bien. Vwala, samem li dir twa pou to al dan sa plas la dan memwar, ki bizin ena dan MAR? Bizin ena sa valer la dan MAR. E MBR ki pou ena? So content. Vwala repons li la. Ki repons sa, ki lane, hein? Bon, mo pa ankor ouver sa, non? Juin 2000, novam 2015. Ale, nou ouver sa. Novam 2015. Non. Vwala, nou al dan novam 2015. Espere bann zelev pe swiv, pap marking scheme 1.3. Vwala, ki nimero sa? Juliette, ki nimero sa? Ah, la, mo fini gagn li, mo panse. Non, pa li. Ah, la, kestion 3 sa. Vwala, check zot repons. Dan MAR pou ena N, 0 0 0 0, li ale, fini par N. E MBR pou ena so content, 0 N, 0 N, 0 0 0 N. Check enn kout, tou zanfan korek? Ale, mo pran lot kestion la, mo pou poz kestion, me zot bizin kapav reponn. Korek la, tou zelev korek ar li la. Mintnan, mo vinn la. Mo pou pran deziem kestion la. La. Ok, la, mo pou poz kestion. Tou zelev esey li enn kout. Mo pou poz kestion la. Ena zis 16 zelev inn rantre, leres mo pa kone kot zot inn ale. Ena kat zelev pa ankor rantre. E zot pa dan waiting si la, e zot pa avoy mwa mesaz dan WhatsApp si. Ale, pou mo explik sa, nou sey gete kouma nou explik sa. Ok, value, sa valer la is to be returned to the memory location. Ki ve dir sa? Sa valer la, sa. Kot li bizin avoy sa valer la? Dan memwar sa plas la. Ah, sa interesan. Ok? Ve dir sa valer la, to bizin avoy dan memwar sa plas la. Ale, kisannla pou reponn mwa sa, mo avoy Sigoulam. Dan MAR, ki valer pou ena? Si to pa pe konpran, to dir pa pe konpran, la mo pou explik twa. Get la, to bizin pran sa value la, sa content la. To bizin avoy dan memwar sa plas la. Me dan MAR ki pou ena, avek dan MBR ki pou ena? Oudita inn fini reponn. Wi. Ale, nou kasiet Oudita so repons. Nou dimann Sigoulam, si ou pe swiv, mo garson, reponn. Si ou pena mikro, lot kout aste enn mikro, parski tou klas pou online. Sigoulam, ou la mem, si ou pa kone, dir pas pou mo kapav explike la. Omwin fer enn... Ale, right, mo pou explik twa la, hein, pa prese. Get la, to bizin konpran enn zafer ladan, memwar, sa memwar sa. Korek? Right. Mo deza ena li la. Wi, get la, sa memwar sa. Sa so bann ladres sa. E sa so bann content sa. Bon, ninport ki plas to anvi ale dan memwar, se to bizin met so ladres la. Vwala, sa so ladres. Sa ki pou avoy twa laba. Ok, so ladres, sa valer ki to pou mete la, li pou al dan sa plas la dan memwar. Korek, to bizin konpran sa bien. Korek? E sa valer ki to ena pou avoy dan memwar la, ris dan memwar la, andan memwar la, sa touletan li vinn dan MBR. Korek? Ale, mo pou sey explik twa sa kestion. Kestion la, wi, mo pou sey explik twa, to poz kestion. Vwala, nou retourn la, la. Swiv li bien e to dir mwa la, hein, mo pou repoz twa kestion. Ale, mo poz sa la. Korek? Bon, to bizin konpran ki to bizin ena MAR. MAR. Sa enn register sa. Ok, li pou ena enn valer la. E sa valer ki to pou mete ladan la, limem pou avoy twa dan memwar sa plas la. E ler to pou al dan memwar sa plas la ki to pou ale, to pou kapav pran so content, so content ki to pou pran, li pou al dan ki kote? Swa to avoy dan memwar, swa to al dan memwar sa plas la, so valer to pou met dan MDR. Korek, mo pe explike la, MDR. Vwala, MDR. MDR, so valer, li pou al dan memwar, swa to amenn dan memwar. Mintnan, get to kestion. To kestion, get ki li dir twa. Swiv kestion la bien, hein. To vinn la. Get ki li dir. The value, sa enn valer sa. Korek? To bizin avoy li dan memwar tel plas. Ah, sa se location, sa se adres. Ale, ki ladres sa? N00 e 3N0. Rapel li bien la. N30, 3N0. Ok, ale, mo vinn dan mo diagram. N30 avoy 3N0. Li la sa ankor. N30, 3N0. Vedir la. Ou bizin vinn dan sa plas la, la. Atann, mo gete so ladres sa. Vinn dir so ladres la, nou repran kestion la. Vedir, the value is to be written to the memory address. Sa so memory address sa, wi, li bon la. Vedir isi, ou bizin dan MAR ekrir sa ladres la, la. 0, 0, 0, N, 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 0. Ler ou ekrir sa ladres la, lerla ou kapav vinn dan memwar sa plas la. Korek? Ou resi vinn dan sa tirwar la, ou resi ouver sa tirwar la. Atraver ki bus? To address bus. Korek? To bizin rapel bien, atraver to address bus. Ok, to address bus amenn twa laba. Mintnan, ki valer to ena pou met dan sa memwar la, sa plas la? Ok, sa atraver to data bus ki li fer, vwala. Sa. Vedir, ninport ki zafer ki to pou mete la, li pou al save isi. E ki valer linn dir twa met laba? Si to get dan to kestion, linn dir twa met, vwala, linn dir met sa. Sa ki ete sa, rapel li, 0, 3 N, apre N, 0, 0, 1. To bizin rapel li pou mwa la, sa, ekrir li, to dir mwa, 0, 3 N, N, 0, 0, 1. Sa valer la, ou bizin avoy sa dan memwar. Ale, rapel bien. Ki valer sa? Mo ekrir li an ver pou to trouv li. Redir mwa, N, apre trwa zero. 0, 3 N. Atann, atann, mo mal ekrir la, redir mwa. 0, 3 N. Li koumanse par 0. Ale, mo ekrir li, seki to dir mwa la, 0, 3 N, apre? N, 0, 0. To sir, N, 0, 0, N, 0, 0, koumsa. To pa'nn rat enn kiksoz. Wi, 0, 3 N, N, 0, 0, 1. Wi, to'nn rat enn zafer la, N, 0, 0, 1. To trouve sa valer ki dan MDR la, li atraver sa data bus la, sa apel sa data bus. Ok, li pou al dan memwar dan sa plas la. Li pou gard sa valer la, la. 0, N, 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 0, 0, 1. Bon, nou reget kestion la pou twa. To bizin konpran li, lir kestion la. Li dir twa koumsa, sa valer la, to bizin avoy li dan memwar tel plas. Me pou to al dan tel plas dan memwar, fode to MAR ena sa ladres la. Si MAR ena sa ladres la, to pou al dan memwar sa plas la. E pou to avoy sa data la laba, to bizin met li dan MDR. Vwala, mo'nn explike. Vwala, pou to al dan ladres sa plas la, to bizin ena sa valer la, la, pou to al dan memwar sa plas la. E pou to save sa valer la, to bizin met li dan MDR, li pou save li laba. Ale, mo espere si Goulam to'nn sey konpran, mo'nn al bien dousman pou to konpran li. Me to bizin get mo bann video, to bizin fer enn zefor pou to kapav konpran sak etap. Korek? Ale, nou pran lot kestion mintnan. Vedir nou chek repons ki'nn done bann zanfan. Get nou repons. Get enn kout, li bon. Dan MAR, to pou ena N 0 0 0 1, N N N 0. Li bien bon. Samem nou ti dir la. Get li la. Si nou kapav montre twa li, be sa la, samem nou'nn fer la. Nou'nn explik li an term diagram. Get bien so repons avek nou repons. Kouma nou kapav montre sa de la? Nou bizin minimize. Get repons ki done par Cambridge avek get pou mwa la. Si zot le, mo kapav bouz li enn tigit. Vwala, get li la. Dan MAR ki pou ena N 0 0 0 1, N N N 0. E dan MDR ki pou ena 0 N N N, N 0 0 1. Vwala, mo'nn fini dir. E kifer sa ladres la pou li al laba, e li save sa content la la. Korek? Mo pa kapav explik pli bien ki sa, zanfan. Mo espere zot fer enn zefor, zot pe konpran ki mo pe dir. Eski tou zanfan inn konpran sa bout la, ki so repons avek mo repons bon, me mwa mo'nn explik li an term diagram. Korek, mo kapav bouze? Ale, zot konpran li la, si Goulam. Mersi. Si zot konpran li, fer enn zefor, me si zot pa konpran, zot aret mwa, zot poz kestion, mo la pou ed zot. Me zot bizin sey fer enn zefor konpran zot osi. Korek, mo'nn eseye la, hein. Ale, mo pran lot kestion aster. Li pa ti fasil pou mwa pou desine. To kone, nou dan klas online la, li pa otan fasil pou explike. Me nou pe fer enn zefor pou explike, nou pe bouz devan syllabus la. Ok? Ale, nou pran lot kestion mintnan. Ale, Sa osi enn kestion interesan, li pa difisil, fer enn zefor. La, tou zelev kone nou pe trouv RAM. E dan RAM, sa se so adres, sa se so content. Adres vedir tiroir la, so nimero, so content ki ena dan tiroir la. Ale, nou get kestion ki linn poze la. Name three, ah, dakor, kestion la inpe zeneral sa. Name three other registers used. Bon, la ou ki registers nou servi, zanfan? Nou servi MAR avek MDR. Aster li pe dimann twa, dan fetch decode execute cycle, ki register nou servi ankor? Ah, sa nou fini reponn la. Sa trwaziem parti ki li dir. Non, trwaziem parti nou pa'nn reponn la. Bon, trwaziem parti nou pa'nn reponn la, zanfan. Nou rat enn zafer la, nou ti pe al tro vit la. Ale. Trwaziem parti, nou sey gete ki linn dir nou. Korek? Ale, tou zelev get sa kestion la. Mo pou poz sa kestion la, mo espere zot travay li la. Mo pe efas sa, mo pe donn zot trwaziem parti. Ale, mo pou poz zot kestion, me ena trwa zelev inn fini sove la. Taler nek note ki bann zelev sa inn sove. Taler nou pou telefonn bann la. Ale, maintenant, show any changes to the computer memory following the read and write operation. Bon, ler nou read, nou write, ena bann sanzman ki nou fer ter la. Korek, ki ti arive, ki bann sanzman nou ti fer la? Mo panse la, ter la, nou ti al dan sa plas la, dan memwar la, ki plas nou ti ale la? 10010, isi sa, isi. Nou ti al la mem la, mo fini efas li, mo krwar. Nou ti al sa ladres la mem, sa, get enn kou. Ki ladres li ti dir nou? Rann enn servis, get enn kout. Ki ladres nou ti ale la, nou ti met enn data laba? Ki data nou mete? Avan dernie la. Ale, avan dernie la, nou ti al sa ladres la. Ki data nou ti mete la? Mo krwar 0. Ki nou ti mete? 0. Chek enn kout dan zot not, zot devwar devan zot. Vwala. Bon, mo met li la. Vwala, sa data la ti rant laba. Ok? Li bon la? Vwala, parti 3, so repons nou fini fer. Korek? Avan dernie la, so valer ti sanze, parski nou ti fer enn write operation ladan. Korek la? Mintnan, ki'nn arive, inn koupe? Zoom inn koupe la, hein. Nou pe rekonekte. Rishi, to dan YouTube la, non? Ale, mo krwar Zoom la ti koupe, nou rekonekte la, hein. Ale, swiv bien la. Sapit la, li pa otan fasil explike isi. Vwala, setadir, sa ki ti arive dan memwar, avan dernie pozision dan memwar, nou ti met sa valer la, nou ti ekrir sa valer la. Ah, mo dan mute la. Wi. Dan avan dernie pozision dan memwar, nou ti met sa register la, so valer. Mintnan, get lot kestion. Lot kestion, li dir, apart MDR avek MBR, apart MDR avek MBR, ki register nou servi? Trwa lot register ki nou servi. Me fasil sa. Ale, nou demann kestion kisannla. Sigoulam mem, fer enn zefor, Sigoulam. Ki trwa lot register to'nn aprann, apart MDR avek MBR? Ale, Sigoulam, fer enn zefor, mo garson. Apart MDR, MBR, ki register ankor ou'nn aprann? Enn lalis bann register, nou ti fer bann zelev resite, nou met dan video. Ale, wi, ena zelev inn avoy repons. CIR, wi, CIR, program counter, bien, bon, plito lot bann zelev pe reponn koumsa. Accumulator, tre, tre bien. Ok, reponn, Goodéal pe reponn. Vwala, nou pe al pli vit koumsa. Ok, Sigoulam, to bizin recheck to notes bien. Vwala, mo pe donn twa repons. Lot bann register, ena bann zelev inn apel CIR, Current Instruction Register. Me rapel bien, dan lexame, pa ekrir shorthand, pa ekrir zis CIR, ekrir li an antie. Current Instruction Register. Pa ekrir PC, ekrir Program Counter. Pa ekrir ACC, ekrir Accumulator Register. Dakor? Ale, nou pran lot kestion mintnan. Ale, sa lot kestion la, nou gete kisannla pou Konbien pwin ditou, an short form? To kone so problem, mo pou explik bien la. Ale, tou zelev, ekout mwa bien, bien, bien. Si okenn fwa dan to kestion lao, to pa ti servi sa mo program counter la, e dan braket to pa met PC, to pa gagn drwa reservi abreviasion. Si enn fwa lao, dan to kestion, to deza servi, fer kouma dan kestion la kelkepar lao, get kouma la, to fini dir kelkepar lao, MAR vedir Memory Address Register la. Inn fini dir, MAR vedir memory address register. Vedir to gagn drwa servi MAR. Get MDR, li fini dir MDR vedir memory data register. E dan bracket, to fini mete. Vedir lot plas, to pa neseser ekrir li an antie, to ekrir li an short form. Me par lexanp, sa kestion la, aster, sa kestion la, li dir ki lot bann register. Me sa lot bann register la, li pa mansione la, ki vedir program counter. Vedir, li pa bon to ekrir zis program counter. To bizin ekrir program, to pa bizin ekrir zis PC. To bizin ekrir li an antie. To pa ekrir CIR, to ekrir current instruction register. Parski lao, zame to pa dir li ki vedir CIR. Eski mo resi reponn zot kestion? To servi short form, ler to deza fini mansionn li lao an bracket, lot kout to pou servi sa short form la. Me si lao, zame to pa dir li, to pa pou gagn drwa servi short form, zame. Ok? Ale, mintnan, nou pou retourn avek bann kestion lao. Function of the control unit. Ale, sa kestion la, nou pou donn sa Juliette. Nou gete si Juliette pe swiv nou klas. Function de control unit. Control unit so function. Ale, Juliette, fer enn zefor, mo garson. Control unit so fonksion, nou fer sa, nou fer video tou. Regulates and integrates the operation of a computer. Non, nou pa dir regulate, nou pa dir integrate. Nou ti dir control unit coordinates. Ok, coordinates, avek synchronize. Apre nou dir manage. Apre sirtou nou ti dir enn mo inportan, decode. Decoding instruction in the CIR. Vwala, get, Oudida pe avoy notes enn deryer lot pou zot. Oudida pe dir control unit coordinates signal, ensure required sequence execution. Ok, vwala. Mintnan, nou get repons ki done dan sa. Vwala, decode instruction. Sa mem apel sa interpret. Decode instruction. Control, mo pa kontan servi control coordinates, control operation, control unit, control. Nou dir coordinate, manage, synchronize. Ok, sinkronizasion. E manage, coordinate, synchronize avek decode instruction. Dakor? Mintnan, nou pou pran lot kestion, zanfan. Ale, ale. Ok, mintnan sa kestion la, mo donn zot enn 2 minit pou get ladan, apre nou pou reponn. Novam 2016, papie 12. Ok, nou pou reponn sa kestion la, novam 2016, papie 12, kestion 6. Bon, mo pe redir zot tou zanfan, zot ena zot bouklet, hein. Si pena bouklet, biento mo pou dir tir foto, avoy mwa, montre mwa zot devwar. E la, zot pou dan difikilte. Zot bizin fini aste zot bouklet. Novam 2016, papie 12, kestion 6. Ok? Mo pou koriz sa la. Ale, esey fer li par zot, mo donn zot enn ti letan. Zot bizin ena zot bouklet pou zot kapav trouv devwar la. Pa get dan mwa mo lekran. Kot li ete sa, pa retrouve. Ale, nou pou korize enn timan. Ale, tou zelev inn seye. Mintnan, nou pou poz kestion. Nou get enn kout sa, nou pou poz kestion la. Kestion, ki kestion ti ete la? Kestion 6. Ale, right. Nou, kestion 3, 4, 5. Vwala. Kestion 6. Ale. Korek. Ale, nou poz kestion mintnan. Nou pran li depi lao. Oudida. Data can be read. Data can be read but not altered. Eski ena li la? Data can be read but cannot be altered. Ki vedir? Ou kapav lir data la, me ou pa kapav sanz li. Ant sa kat mo la, lakel sa? Ale, Oudida, mo krwar li pena mic. Me nou poz Biari. Data can be read but cannot be altered. Dernie la, read only memory. Tre, tre bien. Ok, mo panse Oudida osi inn bizin donn sa repons la. Bon. Bien bon. Mintnan, nou demann lot, Bartoubara. Carries out operations such as addition and multiplication. Arithmetic and logic unit. Tre, tre bien, mo garson. ALU. Korek? Lot, Ramchand Divesh. Store BIOS, bootstrap, bootloader. BIOS ki kote garde? To firmware dan ki ete? Random access memory. Non, li dan ROM. ROM, li pa perdi. Li BIOS, li dan ROM. Li integre, li soude. Hein, BIOS li dan ROM. Ok, ki ena dan ROM? Ena BIOS, Basic Input Output System. Ki ena BIOS? Basic Input Output System. Samem ler to alim to computer, to gagn lekritir blan lor background nwar. Samem li pe check tou bann device. BIOS. Nou rant dan BIOS pou fer bann modifikasion. Korek? Nou gard dan ROM. Nou pa kapav alter, nou pa kapav sanze. Ok. Fetch each instruction in turn. Bon, sa mo pa pe trouv so matching, mo panse. Fetch each instruction in turn. Pena nanye ki matching ladan. Fetch in each instruction in turn. Anfet, ti bizin program counter, mo panse. Fetch each instruction in turn. Mo pa trouv so matching. Carries out, ah, sa la mo pa kone vreman la. Fetch each instruction in turn. Non. Ale, mintnan ki sa se tou. Durga. Carries out and or OR operation. Arithmetic and logic unit. Très bien. Lot, Juliette. Store part of the OS that is currently in use. Ale, vit, vit. Si pa kone, dir pas. Dir for. RAM. RAM, bien bon. Aster lot zanfan, Choitu. Store current data in use. RAM. RAM mem, bien bon. E manage execution of each instruction. Sa la se tou, Tokai. Control unit. Control unit. Ale, tre bien. Bon, nou, enn ki mo pa'nn tro sir la, fetch instruction in turn. Bon, nou get enn kout so matching ki li ve donn nou. An fetch instruction in turn, inn avoy li kot control unit. Control unit, fetch instruction in turn. Ok? Vwala. Ok, nou pe koriz sa la. Fetch instruction in turn, inn avoy li kot control unit. Dapre Cambridge so, sa. Ale, nou check enn kout, nou bien fer tou. ROM, ale, fonction de ROM. Li store dan BIOS, li cannot be altered. RAM. RAM, li ena trwa fonksion, me li donn zis de la. Store part of the OS, store current data. Ena ankor enn fonction de RAM, kisannla kapav dir mwa, de nou trouve la. Store part of the OS, nou apel li kernel, store current data. La, me RAM ena ankor enn fonksion. Mo sey demann enn zelev ladan. Makoun RAM. Ale la, RAM. So nom mem RAM. E nou pe dimann li fonksion de RAM. Ale, to fonksion ki ete, Makoun? Non, pa to fonksion, RAM so fonksion. Ale, ou pe tann mwa? Non, misie, mo'nn fini dormi. Ale, Makoun, fonksion de RAM. RAM so fonksion ki ete? Li store part of the OS, current data, ena ankor enn fonksion, kisannla kapav dir mwa? Ale, Mamdi pou dir mwa, mo pa'nn tann so lavwa ditou. Ale, Mamdi. RAM store current data, part of the OS, me ena ankor enn zafer RAM konte dir ki dan sa notis la pa'nn done. Ale, Mamdi, we, atann, Mamdi inn avoy repons, mo panse. Non. Mamdi pa'nn avoy repons. Me RAM, li ena trwa fonksion, the main purpose of the RAM. Non. Ale, mo poz sa kestion la enn lot zelev. Personn, mo pa'nn tann li ditou. Personn? RAM so fonksion. Ou pe tann mwa, personn? Non, personn si inn al manze, inn kit so laptop on, inn al manze. Res zis 10 minit la. Ale, mo reponn li pou bann zelev, mo pa kone. Gridari la mem. Ale, mo redir, RAM so fonksion. Li store current data e li ti bizin dir current program. Current data, current program avek part of the OS. Vwala, de ladan li donn twa. Current data li done, current program li pa'nn done. Part of the OS li done. Korek? Enn ladan marke. Control unit fetches the instruction in turn e manage the execution. E enn zafer pou control unit, li pa'nn dir. Decode instruction, ti kapav dir sa. Ti kapav dir decode instruction. ALU, li fer arithmetic operation, vedir mathematical operation e logical operation. Vwala. Korek la? Ale, nou pran lot kestion mintnan. Ale, sa la se tou. Ena plizier zelev pa'nn reponn mwa ditou zordi la, hein. Korek, mo pe anvi tann sa bann zelev la so lavwa e plizier kout mo pou poz sa kestion la, la. Zelev ki mo pa'nn tann li ditou la, mo pe remarke la, atann mo pou dir la. Ale, Emamdi, Makoun, Kridari, Persan e Saif Boudou. Wi, ale Boudou, kestion pou twa. Zin 2017, kestion 11. Ale, zin 2017, kestion 11. Lir li, lir li, mo garson Saif. Mo pa'nn tann twa ditou. Misie, mo pa la, kouma mo pou reponn? Signals are sent to and from the components of a processor using buses. Identify and describe the purpose of two different buses. Ale, ki bann bus to kone? Ale, dir mwa lalis de bann bus la, sakenn nou pou dir so purpose. Ale, ena trwa bus. Ki zot bann fonksion, to kone? Ale, koumans koze. Ena trwa bus, dir mwa zot bann fonksion. Ale, ki bus nou ena? Ale, dir mwa so bann nom, mo ed twa. Nou ena enn bus ki apel? Address bus. Nou ena lot. Data bus. Wi, bien bon. Apre lot? Control bus. Tre bien, mo garson. Ale, mintnan, aster mo pou ed twa. Address bus ki li fer, nou get enn kout si ena li dan mo notes. Bizin get mo video, hein. Vwala. Vwala bann buses la. Si nou kapav ris li la. Vwala, get bus, control bus, address bus, data bus. Vwala, to bann buses, address bus, control bus. Ale, address bus ki li fer? Li bidirectional ouswa unidirectional? Address bus. Ale, koze, koze, koze. Se unidirectional. Ki vedir unidirectional? Signal al enn sel direksion. Tre bien, mo garson. E address bus ki li garde? Li contain memory address. Li contain memory address depi kot to ena pou lir data oubien kot to ena pou ekrir data. Korek? Ale. Mintnan nou poz kestion Emamdi. Ki vedir data bus? Ale, nou pe poz kestion na Makoun Ram. Sa bann zelev la, mo pa'nn tann ditou la, hein. Persan, Gridari. Get repons la devan zot, bann zanfan. Personn pa pe reponn. Ale, sa kat zelev la, Ram, Emamdi, Gridari e Persan, fer enn zefor lir li ant sa kat la. Data bus. Ale, les li. Sa bann zelev la pa pou reponn, apre zot bizin dir mwa ki rezon ki'nn arive la, hein. Ale, mintnan, mo donn sa kestion la, Douga. Ki vedir data bus? Data bus sends data between the processor, the memory unit, and the input-output devices. Tre bien. E li bidirectional, ok? Ok? Ale, ankor enn lot zafer mo ti pou dir twa. Control bus dan sa liv la, inn fer erer sa. Li pa unidirectional. Li bidirectional. Li avoy control signal tou bann laparey, e bann laparey la osi kapav avoy enn interrupt, enn interrupt dan lot fason. Akoz sa, li pou de direksion. Mintnan, nou al get, wi, mo krwar Juda ki pe avoy repons la. Mintnan, nou al get Cambridge ki done kom repons, ok? Ki lane sa nou dir? Zin 2017, papie 11, kestion 6. Zin 2017, papie 11, kestion 6. Ale. Zin 2017, papie 11, kestion 6. Zin 2017, wi, nou la la. Papie 11, kestion 6. Ok, nou get enn kout lor buses ki Cambridge inn dir nou. E vwala. Korek la? Nou ena bann buses. Bon, la, mo ti pou redemann sa kat zelev ki pa'nn reponn mwa ditou la. Makoun, Emamdi, Gridari avek Persan. Sey fer enn zefor, get lir li. Address bus, address bus, li one directional, unidirectional. E li carries address. Ok, depi ki kote dan memwar, li al fetch instriksion, ouswa pou al save instriksion. Data bus, get ki li dir, li bidirectional. Li transport data dan memwar e li lir data depi dan memwar. E control bus, li bidirectional. Bon, ena bann liv, ena ler ti pe dir unidirectional, me mo pa kontan li unidirectional, mwa. Mo kontan li bidirectional. Vedir, li carries control signal depi dan control unit al dan RAM, e RAM, lot kote, li avoy interrupt, interrupt. Korek? Mo'nn fini dir sa plizier fwa. Korek? Mintnan, konbien minit reste avan lafin? Res 4 minit, 3 minit 57. Nou pou get enn lot kestion mintnan. Vwala. Zin 2017, papie 12. Kestion fasil, sa la. Zin 2017, papie 12. Name three different buses. Bon, sa, mo donn sa Sigoulam. Sigoulam, fer enn zefor. Sigoulam pa la. Mo pa kone. Redir? Mo pa kone. Pita, mo garson, fatige repet sa ta. Ena trwa kalite bus ta, trwa kalite larout. Ena address bus, data bus avek control bus. Vwala, mo fatige dir sa, mo gagn linpresion to pa pe swiv klas ditou, ditou, ditou. Fer enn zefor pou pase. La to bizin fer zefor la, get la, konbien fwa dan nou notes nou done. Get la, dan notes la, mo bann video, mo'nn koze, get la, buses. What are bus? Printed circuit on motherboard. Ok, like wires. Bon, ena trwa kalite bus. Bann lalinn sa, mo'nn explik boukou, get mo video. Control bus, address bus avek data bus. Vwala, mo get lalinn ble la, nou apel sa address bus. Lalinn ver la, ble la, mov la, li address bus, li point avek enn sel direksion, apel sa unidirectional. Get ver la, data bus, li de direksion, li kouler ver. Get control bus, then, anfet, control bus, li de direksion. Vwala so bann fonksion, mo'nn fatige koze, to bann kamarad fek reponn, me mo gagn linpresion to pa pe tande. Kapav to pe zwe lot kote, swa to pe get fim lot kote, me to pa pe swiv to klas. Ok, bizin raport sa avek to papa, mo krwar. Address bus, data bus avek control bus. Si mo fek dir bann zelev inn fek reponn, me mo gagn linpresion to pa pe swiv klas, mo garson. Sorry pou dir twa sa. Mintnan, nou kontigne gete. Parski kestion lexamen sa, hein. Ale, novam 2017, papie 13, nou pou koriz sa la. E Sigoulam, mo espere to ena bouklet la lakaz, to ena bouklet la lakaz, Sigoulam? Wi. Ale, right. To bizin travay li, e mo pou dimann twa tir foto apre mwa, to get devwar la, hein. Ale, novam 2017, papie 13, kestion 4. Korek, nou pou koriz sa antierman, e tomem to pou reponn la. Ale, sey get sa enn kout. Novam 2017, papie 13, mo pou korize la. Kestion 4. Nou al inpe pli vit. Ok, si zot fini fer, nou pou korize la. Vwala, pou pa tro perdi letan, nou pou get kestion la direkteman. Vwala. ALU carries out calculation. Ale, Sigoulam, ki kalite calculation arithmetic logical unit li fer? De kalkilasion li fer, ale, dir mwa. ALU fer de kalite kalkilasion. De kalite operasion li fer, dir mwa. Ale, mo pa trouv, li fini ale, mo panse. Sigoulam pa trouv li. Saif Boudou. Ki de kalite operasion li fer? ALU. Li fer arithmetic operation avek li fer logical operation. Korek? Mintnan, lot kestion. Yes. Wi, bizin rapid la. Bon, buses. Ale, buses, se bann printed circuit ki konekte bann internal components dan CPU. Korek? Control unit ki li fer? Control unit, li manage the flow of data through the CPU. E immediate access store ki li fer? Used to hold data instruction. Ale, mo espere bann zelev pe rantre. Ale. Ale, bann zanfan pe rantre. Nou preske ariv lafin, nou ena ankor enn 10 minit. Mo espere zot pe swiv. Ale, mo lekran shared la. E recording pe fer, mo pou avoy zot sa video la pou zot kapav swiv klas la. Ok. Ale, nou sey rantre la. Zanfan, nou dan lepok Covid, zot kone, li pa fasil fer klas, me bann sapit la osi, li pa fasil explike, me nou pe seye, nou pe fer nou zefor. Mo espere zot osi, zot pe kapav fer zot zefor, zot par. E sirtou, mo pe subscribe avek mo channel dan YouTube, zot pou gagn tou bann video la, zot kapav gete. Me prepar zot avan klas pou ler profeser poz kestion, zot kapav reponn. Dakor? Si zot pa pou get video, zot pa pou fer zot zefor aprann, li pa pou marse. Korek? Ale, mintnan, mo krwar mo lekran shared, mo res enn dernie kestion pou korize, ler nou pou arete la, hein. Si li koupe, sa fwa la nou pou arete. E zot get mo video, mo pou avoy zot. Korek? Ale, nou pe fer papie lexame. Ok, la nou ti pe koriz sa kestion la, la. E vwala, nou ti pe koz. Vwala, mo panse laplipar zelev ki'nn rantre. Immediate access store holds the data and instruction before they are processed. Korek? Vwala. So, immediate access store holds data and instruction before they are processed. E lot, input and output are used to allow interaction with the computer. So, input and output, it allows interaction between the computer. E registers, ki li fer? Registers used to temporarily hold data and instruction during processing. Registers is the building block of the memory. Li gard data an term bits, 0 avek 1. E li holds data temporarily, parey kouma RAM holds data temporarily before it is being processed. Dakor? Kestion pou mwa? Mo panse mo'nn ariv preske lafin de sa sesion la. Ok, nou get enn kout si ena ankor kestion, nou pran aster la oubien apre. Vwala, sa nou kapav pran li. Ale, zin 2018, papie 11, li fasil sa. Nou pou sey koriz sa la. Get enn kout, zin 2018, papie 11. Sey zet enn koudey, nou pou koriz li. Si bann zelev ki deza fini fer matching la, li pou fasil pou korize. Korek? E semenn prosenn, nou pou ankour avek sa sapit la, hein. Ale, zin 2018, papie 11. Nou pe donn zot repons. Zin 2018, papie 11. Ki nimero sa, Doura? Vwala, kestion 5. Ok? Ale, right. Mintnan, nou pe koriz sa, nou pe donn zot repons la. Immediate access store, ki li fer? Holds data instruction when they are loaded from the main memory and are waiting to be processed. Vwala. Immediate access store holds data instruction when they are loaded from the memory and they are waiting to be processed avan li al dan CPU. Korek? Mintnan, registers hold data instruction temporarily when they are being processed. Registers li trouv andan CPU e kan li pe process li. Ki diferans ena ant registers avek immediate access store? Ena zelev ena enn ti konfizion ladan. Ok, mo pou sey explike. Korek? Si mo kapav gagn enn foto, mo pou explik sa la. E mo panse mo kapav explik li. Vwala, dan sa lexanp la, mo kapav explik sa. Korek? Mo pou sey explik sa dan enn lexanp la, zanfan. Mo panse mo kapav pran sa lexanp la pou explike. Ale, ena zelev pa pe gagn konpran kot immediate access store ete e kot registers ete. Ale, dan sa diagram la, mo panse mo kapav explike. Bon, la, la, la. Sa CPU sa, andan CPU. E registers, li holds data ki aktielman pe process dan CPU, andan CPU. Registers trouv andan CPU, bann data ki pe process. Mintnan, immediate access store kot li ete, li omilie RAM avek CPU. Avan li al dan CPU, li pe pas dan immediate access store, li omilie la. Korek? Setadir data avan al dan CPU pou process, li pas dan immediate access store. Tandis ki registers, li ena data ki aktielman pe process dan CPU. Vedir registers, li ena data ki pe process dan CPU, e immediate access store pe gard data avan li al process dan CPU. Depi dan RAM ler li vini, li al dan immediate access store e avan li al dan CPU. Korek? Vwala, li explik sa la, dan sa repons la. Vedir registers, li hold data temporarily when it is being processed. Tandis ki immediate access store hold data temporarily, wi, me selman waiting to be processed. Vwala. E control unit, li manage the flow of instructions. Ok, interaction. E accumulator, to kone kouma li ete. Fer krwar to pe fer enn long kalkilasion. E to pe gard bann intermediate results. Ok, dan memwar, to pe save bann intermediate result, bann rezilta tanporer. Avan to kapav to pou servi sa rezilta la pou kontigne to bann kalkilasion. E ALU, li pe gard arithmetic operation e logical operation. Buses, li bann pathway, bann larout, bann printed circuit ki pe fer transmision ant bann components. Korek? Bon, nou ariv lafin de sa klas la zordi. Bann devwar, ena boukou devwar dan sa papie la, ena par devan osi, mo pa'nn korize. E la par deryer, bann papie lexamen la osi, mo res a korize, ena enn ta devwar la. Zot fer tou sa devwar la, semenn prosenn, mo pou rekorize. E lao, ena ankor devwar, get la, sa bann devwar la, mo pa ankor korize. Sa osi, mo pou korize la. Korek? Mintnan, mo sesion pe arete, mo pe stop.